Inussivimminngaanniit malinnaanerput maanna nangipparput. Mumereernermi minutsit qulingajaat maanna ingerlareersut GSS siuaqqalluarpoq. Lykke Frank Hansen suli isaatitsiuarsinnarpoq. Aatsaannguaq isertitsimmat GSS 25-raarpoq. Nallunnguarmiut quleraartut. Lykke Frank Hansen anisimammersoreerluni maanna isersimaqqilerpoq. Maanna tassa arfinilissaa isertitsilluni. Suu, Lykke uani unammersuarnermi topscoreriuvoq. Aamma qaangerneqarnissaa ilimananngilaq. GSS-iminngaa-, Nallunnguaminngaanneersoq Tanja Damgaard uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nallunnguaq aqqanileraartippaa. GSS-ermiut 25-raartut. Ui. Ai. Tassa Lykke unamminerat marluk siulliit 21-raarnikuuvoq. Ui. Attorpaa. Titarneq qaangerlugu nikorfasoqarsimasoq dommeri ussersorpaatigut arriillisinnerani takussavarput. Ilumut taamaattoqarnersoq GSS-ermiut isumaqataanatik oqaasertalinnguatsiaramikku. Tassa, aamma. Gerda Ingemann Geisler strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Ai, Nivi Fly. Uani unamminermi aappassaa Gerda straffemik isertitsinngitsoorpoq. Mumereernermi aallartisimatsiaannarlutik aamma strafferamik måli uniorlugit. Suu. Tamatumuunalu Nivi Flymit asserneqarluni aamma inissilluarpallaarujussuannginnami tamatumuuna. Tassa Nallunnguamut nummer 4 Aimannguaq Larsen aamma straffillaqqittorujussuugaluarpoq, immaqa taanna misiliitissinnaagaluarpaa tulliani straffissagunik. Rajaja Anja Lyberth isertitsivoq GSS 26-raartillugu. GSS 26-raartilluni isertitsisuuvoq nummer 2, Najaja Anja Lyberth, isertitaasa. Tassa assut pissanganarpoq maajip qaammataani Pan Americamiut avannarliit VM-imut anngunniullutik unammersuarnissaannik kalaallit qanoq angusaqarumaarnersut. Sungiusaasuata Johannes Kreutzip nalilinera naapertorlugu, pikkorinnerpaaffissartik maannakkut suli angusussaanngilaat. Louise Berthelsen isuata tungaaninngaanniit inissillualaavillugu isertitsivoq. Louise anisimammersorpoq. Louise Berthelsen. Lykke Frank Hansen isertitseqqippoq. Karen Lund Fleischerip arsaq attoqqillakkaluarpaa, iserporli aajuna Louisep periaatsini ilisarnarsuartoq atorlugu isertippaa. Aammalu Lykkep ingerlatiinnavik illuatungaani isertillugu. Ivana Holm isertitsivoq. Suli tassa assersuinermi sulilluartorujussuuvoq Ivana Holm. Akimmisitereernerup kingorna arpapallalluni siuapallattarami tunisassanngoriartupallattarpoq. Team timeout Nallunnguarmiunit piumasarineqarpoq. Tassa mikrofoni ajornartorsiutigilaaratsigu qanorpiaq oqaloqatigiinnerat tusarsinnaanngikkallarparput. Kisianni arlalinnik Nallunnguarmiut aaqqinniagassaraarput, GSS-ermiut eqqissillutik illuatungaani oqaloqatigeerujoorput. Tunniunnerliukkat pingaartumik Nallunnguarmiut taakku ikinnerpaaffissaminniitinniarneqartariaqarput, arsaq annaaneqarniariartoq ingerlatiinnavik GSS-ermiut sukkasuumik saassussisaramik. Suu, Nallunnguarmiut ajorsarujorujussuussanngikkunik arsaq paarinerulaartariaqarpoq. Aamma taarseraanissamut periarfissaq killiuramik isumalluutaasut taakkua unammersuarnerup ingerlanerani Minutserparujussuit arsartussaapput aamma uani unamminermi ajugaasinnaanngikkunik unamminerit tulliuttut aamma eqqarsaatigilereertariaqaramik tassa ataasinngornermiit sapaatip ilanngullugu unamminerit arsalissuit aqqusaartussaagamikkit ujaminik avannamukaassiniarunik aamma sapaatiuppat naammattunik nukissaqarniassagunik, arsartut pingaarutillit aamma qasuersaartilaartarnissaat pisariaqartussaassooq. Lykke unioqaaq. Assersorneqanngeriarami immaqa. Aap. Aamma sungiusaasuulluni ussernartorsiornartassagami arsartut pikkorissut arsarluartut isersimatigiinnarnissaat. Ilaatigut tamanna unamminermi pingaarutilinni nukissaalatsisuulernermi tunineqarsinnaasarpoq. Suu, kisianni GSS-imi soorlu Nivi Fleischer Berthelsen nummer 10. Taama arsartigiinnajuaraluarpoq. Massakkut panu anisimatinneqarujoorpoq immaqa qasuersaartillugu. Suu, ukuuku eqqarsaatiginerullugit Nagdlunguup arsartui, tassa suu. Ujaminik avannamukaassiniassagunik sapaammut naammattunik nukissaqarniartussaassammata. Suu. Ulla Kleist isertitsivoq. Nagdlunguakku sapaatiuppat Aqissiaq naapittussaavaat. Taakkua ippassaq imminnut unamminikuupput, tassani uku angutit arnat nassaarilaariarlugit. Tassani immaqa Nagdlunguaq 38-17-imi ajugaanikuupput, ajugaallugalaavillugit måli 21-nik. Taava tamakkunik periarfissaqarluarput. Suu, taava aamma ullumi Aqissiaq arsartuini akornusertoqarpoq marluk, taavalu arsartut malunnaatilerujussuaq Paninnguaq Larsen aamma orluarsisimariarami singernilulluni massakkut. Immaqaata Anip maanngaanniit oqaluttuut tusaasimagaatigut Keertaaq takanna qasuersaartinneqarpoq. Suu, Keertaaq aamma nukipparujussuit atoramigit. Assersuinermi, saassussinermilu. Isumalluuterujussuugami holdimi. Aamma una unammineq annerusumik allannguuteqarfiutissinnaassanngimmat maani isersimavallaartarsimanngitsut GM-ertutut misigitilaarnissaat taanna tulluarsinnaavoq. Suu. Ivana Meinke isertitsivoq. Aamma isumaliutigisassaasarami arsartut taama amerlatigisut nassarlugit unammiarsimagaanni aamma aqqussua eqqarsaatigalugu aamma isersimavallaanngitsut aamma GM-eqataasutut misigitilaarnissaat. Suu, isertilaarpoq. Ingammik manna unamminermi imatut naligiiffiunngitsunik ila. Suu. Siuaqqangaatsiaraanni imaluunniit kinguaqqangaatsiaraanni. GSS-ermiut qanorluunniit siuaqqatigigaluaraangamik tassa sukataaginnaavittarput. Imatut qasuuminik ajorput. Aap. Arnarissok Møller, Nagdlunguami nummer 11. Uteriiserluariarami, straffertussanngorpoq Nagdlunguarmiut takanna Kulunnguaq Petersen. Isertitseriassalluni piareersarpoq. Nivi Fly. Ai. Suli straffemik isertitsiffigineqanngilaq. Nivi Fly. Nivi Fly ajornaqaaq. Suu, Nivi aamma nunani allani unammisartuni tassa målimiittarpoq. Tassa Panamerikamiut avannarliit unammersuarnissaannut nunarput sinnerlugu kikkorpiaat unammisuussanersut suli inaarutaasumik toqqarneqanngilaq, soorunami arlaqarput pinngitsooratik ilaasussat. Kisianni maani pissartanngorniunnermi takutitsilluartut immaqa peqataanissamut suli qulakkeeravissorsimanngitsut aamma takutitsilluarniarsarisussaassapput qularnanngitsumik. Tassa. Pissanganarpoq VM-imi anngussinnaassanersut assut neriunnaraluarpoq. Ui. Strafferlutik isertitseriartussaassapput. Minutsini marlunni anisitaassutaasinnaagunanngikkaluarpoq. Ila, aportiinnarami tiguunnarlugulu. Kisianni aamma uagut unamminermut aalajangiisuunavianngimmat GSS-ermiut annerusumik naammagittaalliutiginngilaat. Raimannguaq Larsen. Ja. Isertitsivoq. 13-eraartilluni siullermeerluni isertitsivoq nummer 4, Raimannguaq Larsen. Raimannguaq siornatigut Aqissiami unammeqataasarpoq. Kaassassummilu ilaa. Suu. Tassa. GSS-ermiut juniorateriaatsimik ilaat maanna ingerlappaa qanoq naammassissanerpaat isuatungerpiaanut Ulla Kleistimut. Tassami uku immaqa sattaaserlutilluunniit taamaasiorsinnaanngornikuugami imminut sungiusimanermi. Aap. Ilaa nuannertorujussuarmik taamatut junioraateriartut periarfissani pissarsisarput. Soorlu qitittut. Aap. Pulunnguaq Petersen. Aarit, tulliuttut nilliarpaluttalerput. Ja. Timersoqatigiiffik Nuuk aamma Norsaq HC alutornassapput, aamma Norsap inuttai nipingaaruteqarnikut maanna Nuummi peqataasut klubbimut aamma nuannaralluakkaminnuk, qularnanngilaq suli nuannaralluarpaa klubbi taanna. Unammisussaassagamik isiginnaarnissaat aamma alutornassooq. Tassa Muusaraannguaq Ostermann Søholm, angutaalu Tom Ostermann Søholm, Timersoqatigiiffik Nuummi ukioq manna peqataapput, Tommi sungiusaasuulluni, Muusaraannguaq arsartuulluni. Tassa siullermik naapikkamik Nuuk 27-raarluni ajugaanikuuvoq, Norsaq HC 22-raarluni ajorsarluni. Kisianni unamminerup immikkoortuata aappaata tungaanut Norsaq siuaqqalaartarluni naligiittorujussuupput, nikuupput. Pissanganassooq uani unamminerup qanoq ikkumaarnersut. Minutsit quliujunnaarput uuma unamminerup malinnaaffigisatta naammassinissaanut. GSS-ip målinik qanoq amerlatigisunik ajugajumaarnissaa kisima apeqqutaaginnalerpoq. Lykke Lykke. Kakka. Immaqa imaat sannerussuaq nutippoq. GSS 32-raartilluni isertitsisuuvoq nummer 8, Lykke Frank Hansen. Tassalu maani ila immikkut paarineqaraluaruni arsartut sinnerit pikkorissorujussuugamik iluaqutaanaviarnani. Aap. Louise Berthelsen. Sakkortuallaamik Anja Heilmannimit sakattarneqarsimasoq. Dommeri Otto Larsen naliliivoq. Louisep taakanngaanniit tallini siaaraangamiuk amerlasuutigut iluatsittarpaa. GSS-iminngaanniit nummer 4, Anja Heilmann, minutsinik marlunnik anisinneqarallarpoq. Louisep Louisarpaa. Ilai tassa takuannertorujussuarmik periaaseqartarami ataasiakkaat arsartut. Ui. Qaa arpanniaraq aamma unissimassanngilatit. Arpaqataasimasuugut. Ila, periarfissaq ilumut. GSS-ip assersuisuiniit siulliugaluarami. Taamaappoq unittoorami. Immaqa upperivallaarsimanngilaa. Ui, ala. GSS arsartumik ataatsimik. Akunnerugaluarluni taamaattoq. Tunioraannerat ingerlalluaraluarpoq uani tunniussinerliorneq tikillugu. Aamma timersortarfiit aasarsiornerup kingorna ammarniariartut sungiusarnertik aallartittaramikku immikkut paaritittortaqarneq ilanngullugu piareersarfigisaramikku taamaattumik ataaseq anisitaagaluaraangalluunniit tunioraannermikkut periarfissarsiortuartarput. Louise Berthelsen isertitseqqippoq. Louise-aana qassissaa isertitsisoq? Ikattu-40. Louise sisamassaat. Suu, GSS-ermiut aamma uku massakkut baanimiittut aasami timersortarfik matugaangata silami arsaaterrattalernikuupput holdiullutik. Taamaattumik qasujaassuseq pigiinnaavittarpaa timersortarfik matoqqagaluaraangalluunniit. Kuultinnapput aamma ukioq manna, usiorna arnani kuultinnapput GSS-iullutik. Minutsit arfinillit sekundillu 30 amigaataapput. Ui. Eqqarsaataa ajunngivikkaluarpoq. Suu. Louise Maasiit isertissagaluarmagu. Ila. Panu Grønvold Petersen isertitsivoq. GSS 33-raartillugu. Nallunnguarmiut 15-eraartut. Panu P. Grønvold isertitaasa pingajussaaq. Kulunnguaq Petersenip aamma ilisarnaatigilluartakkani aatsaannguaq misilippaa. Qallunaatoorlugu løbeskudimik taasagaat. Anja Heilmann isertitsereersoq, team timeout Nallunnguarmiunit piumasarineqarpoq. Isertitsivoq nummer 4, Anja Heilmann. Nallunnguaq team timeout. Minutsi ataaseq missiliorlugu oqaloqatigiissapput. Tassa apeqqutaaginnaleqqavoq Nallunnguarmiunut uuma unamminerup sapinngisamik pitsaasumik naammassiniarnissaa, GSS taama siuaqqatigimmat allanngortoqarsinnaanngilaq. Aamma GSS-ermiunut immaqa anguniagaq nutaaq tassaaginnarsinnaavoq målit 40 angunissaat. Tassami anguniagaqartariaqaramimmi. Nallunnguarmiunut målit 20. Ila. 19-eriataassappata. 19 qassit 30, 19 qassit 40. Minutsit arfinillit sekundillu 44 amigaataapput. Tassa illoqarfinni allani ajornartorsiutaasarunarami arsartukinneq, soorlu K-33-miut ullumi unammisut oqaloqatigillatsiarakkit. Amerlanerpaagaangaminngooq tallimat arfiniliusarput. Taamaattumik uggornaqaaq. Suu. Titarneq tummaqqaarpaa tamatumuuna Louise Berthelsenip. Nivi kisianni aamma annaassillualaavippoq. Anja sivittajaalaamik peqataanngilaarnikuuvoq seeqqululluni, qujanartumillu massakkut ajorpasinngilaq. GSS 32-raartilluni isertitsisuuvoq nummer 4, Anja Heilmann. Tassalu GSS-ermiut 35-raarput, Nallunnguarmiut 15-eraartut. Isikkamik arsaq attorneqarsimannguatsiarmat Nallunnguaq frikastertussanngortinneqarpoq. Najaja Anja Heilmann. Najaja Anja Lyberth. Lyberth. Aap. Ateeriaarnermi. Suu. GSS-imi arfinilissaa isertitsivoq. Arfinilissaanik isertitsivoq nummer 2. Najaja Anja Lyberth. GSS 36-raarpoq, Nallunnguarmiut 15-eraartut. Soorluuna målit 20 anguniarnerat Nallunnguamut ajornakusoortoq. Sivitsorpaat isertitsinatik Louisep tulleriiaaginnaleraluaramigit. Oj, ala. Ai, nuann', arsartut taamatut akunnattoorfeqanngivillutik arsaq ingerlatipallukkaangamik assut takoranneq. Anja Heilmann isertitsivoq. Nallunnguarmiunilu maannakkut Petra Jensen normu 6-imi kiatilik isertinneqarpoq. Tassa annerusumik allannguisoqarsinnaajunnaarmat isersimavallaarnikuunngitsut maanna arlallit isersimatinneqarput. Ai. Nivi. Nivi. Qasseriarluni isertitserfigereerluni. Matuai. Karen Lund Fleischer. Siornatigut timersoqatigiiffik Nuummi unammeqataasartoq. Ukioq manna Nallunnguarmiunut unammeqataavoq. Minutsit marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Nallunnguarmiut tunioraapput. Iluatsinnaguli. Ivana Meinke. Ivana Meinke isertitsimmat GSS-ermiut 38-raarput. Nummer 5, Ivana Meinke. Gerda Ingemann Geisler maannakkut unamminermi minutsi ataaseq sinnilaarlugu sinneruttut isersimatinneqassannguatsiarluni iserpoq sua tungaanut tunniullugu. Oj. Minutsi ataasiinnarpoq unamminerup naammassinissaanut. Ukulu unammisut naammasseriarpata unammisut tulliit pissanganariaannaapput Norsaq HC aamma timersoqatigiiffik Nuuk angutini unammissammata. Ukiuni kingullerni Norsaq HC arnani aamma peqataallattaaleraluarami ukioq manna peqataanngimmata aamma taakku maqaasinarput. Suu, Norsaq HC måleriuttortaa taanna qanormaa Tippu Rafaelsen. Aap. Nuummi tassa ilinniariartornikuugami Nuummi arsaqataavoq. Immaqa taanna maanga nooriarmat unissimagunarpoq. Uggornaqaaq. Sekundit 14 atorlugit Nallunnguarmiut isertitseqqissinnaassanerpat. Oj, ammavoq. Pissaarujussuaq. Tassalu periarfissat tamaanga killeqannguatsiarput, ingerlatiinnamik iserteriaqqaartussaassavaat. Kiap. Arnarissaq Møller. Oj. Tassalu unammineq naammassivoq. GSS Nuumminngaanneersoq 38-qaarluni ajugaavoq Nallunnguarmiut 15-eraartut. Takoqqaassavarput uani unamminermi kina arsarluarnerpaatut toqqagaassanersoq. GSS-ermiut arlaqarput. Kisianni GSS-ip Nukittoqutini takuteqqippaa iligiittut arsaqatigilluarsinnaaneq, taanna pingaarnertut sakkugivaat. Lykke sakkortoorujussuarmik isertitseriaqattaarpoq, kisiannili aamma assersuinermi sukkasuumillu saassusseriataarnermi imaluunniutilittut inissisimasoq Ivana Holm aamma arsarluarnerpaatut toqqarneqarsinnaasut ilagivaat. Nallunnguameersuussappat Gerda avaqqukkuminaassalluni. Ila, suu. Uanilu unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq GSS-iminngaanniit nummer 8, Lykke Frank Hansen. Aap. Taanna toqqarneqarnera aamma assortoruminaappoq. Ila. Lykke arsarluaqigami. Tassalu uku unammisut malinnaaffigereeratsigit maanngaanniit napangereerlalaariarluta. Angutit Norsaq HC aamma Timersoqatigiiffik Nuuk aallartileriarpata Inussivimmiit malinnaanerput nangissavarput. Atisai kisiat normui nikingagunarpoq. Aaqqilaas.